Sige, kunin mo. Nanapakan mo na. Kunin mo. O, dito ilagay. Sige, madam, ulis. Balik na naman niya doon. Tapos wawalisin niya. Sige, dandan, naipit ka na. Be excuse. Daan, mami. Sige, walis. Saan ka punta? Doon ka padadaan sa sikip. Ito, oh. Tingnan mo, ading, oh. Oh, dami-dami dito, oh. Walis. Alo. Walisin mo si Kakak. Asan si Kakak? Kakak. Yan. Ading, ah.